Peetrus Pilatuse ees. Hommiku saabudes tegid ülempreestrid ja rahva vanemad otsuse Jeesus surma saata. Nad sidusid Jeesuse käed ja viisid ta Rooma maa valitseja Pontius Pilatus ette. Kui Juudas seda nägi, kahetses ta oma tegu, tõi need 30 hõberaha ülempreestritele tagasi ja ütles, ma olen pattu teinud, et andsin ära süütu inimese. Ülempreestrid vastasid, see ei puutu meisse. Juudas viskas hõberaha templi põrandale ning läks ja poos end üles. Maavalitseja küsis Jeesuselt, oled sa juutide kuningas? Jeesus vastas, minu kuningriik ei ole sellest maailmast. Kuidas seda oleks, siis oleksid mu järgijad võidelnud minu eest,